Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi kơmơi ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh, mơđung kơ tơlơi asăp ră glai. Mơtă mơtăn, laih dơ̆ng thưr mơ̆ng ană ƀuôn sang kơsem dlăng. Arăng dŏ iâu, dŏ mă bruă hăng ƀing kơpul Yuan. Ƀing ƀrưh mơč ƀai anai kơ tơlơi ƀơi anih mă bruă ƀuôn hgŭm. Anŭn tơpul ƀơi anih ƀuôn hgŭm anai ñu yap, tơlơi Yuan ñu čih anai, Ủy ban gồm các chuyên gia về nhân quyền kêu gọi Việt Nam một lệnh cấm áp dụng ñu iâu hình phạt những người đấu tranh nhân quyền. Yua hơget lĕ kơ abih bang bruă hơdră kơ tơlơi anai lĕ ñu arăng iâu mơdah kơ ñu lĕ kiăng mơčưh kơ tơlơi mă bruă laih dơ̆ng kơ tŭ pĭ kơpet ƀing mơnuih rơkâo hăng tơlơi gêh găl, tơlơi phiăn mơnuih. Yua hiư̆m pă kơ hơdră anai lĕ mă mơ̆ng thŭn ñu pơčah bruă lĕ mă mơ̆ng thŭn 2022. Ñu lĕ ƀu hmâo lŏn čar Việt Nam thực thi bộ luật nhân quyền thế giới, laih dơ̆ng nao amăng tơlơi kinh tế thị trường. Anŭn yơh abih bang kơpul djă bruă anai lĕ nao ƀơi anih Thụy Sĩ, Geneva dih, mơdah bruă. Samơ̆ tŏ mơ̆ng anŭn pơ anai lĕ ta ƀuh hơget ñu tui gưt amăng tơlơi phiăn ƀuôn hgŭm. Anŭn akŏ ñu čih Việt Nam bị cáo buộc ñu iâu xóa ngọn tại phiên trách tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Yua dah kơ abih bang bruă arăng mơdah kơ bruă tơpul kơ tơlơi soh sat ñu lĕ hmâo tŭm črăn kơ ñu ngă ƀu gêh găl tơlơi phiăn. Anŭn kơmơi hlâo kiăng rơtlê, ră ruai met wa, rơkâo ih sem dlăng mơi bơni abih bang tơ ih, hmâo tŭm ƀiă mơnit mông, mơ̆ng kơmơi rơtlê, ră ruai kơ tơpul arăng tŭ mă bruă kơ Yuan, yua ñu ngă soh tơlơi phiăn, laih dơ̆ng pơrai ană mơnuih, tui duah hăng tơlơi gêh găl, tŭm klum ƀơi lŏn. Anai sem dlăng met wa. Kết tiếp tục nỗ lực bảo vệ quyền dân sự, chính trị tại một phiên họp của Ủy ban Nhân quyền Liên Hiệp Quốc tại Geneva từ ngày 11 đến 12 tháng 3. Nhưng các nhà quan sát nói rằng các phát biểu của phái đoàn Việt Nam không phản ánh thực tế vi phạm nhân quyền ở trong nước. Phái đoàn 20 thành viên của Việt Nam dẫn Anŭn yơh, phái đoàn ta ƀuh lĕ 20 čô ƀing kơpul mă bruă nao pơ anih Thụy Sĩ Geneva dih. Hơget ñu pơdah ƀơi anŏ arăng. Anŭn tui ta kơsem dlăng lĕ, kơnơ̆ng ñu ƀlŏr, mơdĕč mơdar. Thậm chí ñu lĕ arăng lĕ ka ƀu thâo hluh tơlơi phiăn Việt Nam. Anŭn ñu lĕ arăng ka thâo hluh tơlơi phiăn Việt Nam. Pơ tơlơi phiăn Việt Nam hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi phiăn Việt Nam hiư̆m luật ñu. Luật kơ̆t ñu yua. Pơ luật čar arăng tơlơi phiăn kơ̆t arăng yua. Ih ƀuh. Anŭn yơh abih bang bruă amăng lŏn ala khŏm hmâo tơlơi phiăn. Hmâo Yuan iâu hiến pháp. Hiến pháp lĕ ƀu djơ̆ kiaŏ tui kơnuk kơna kiăng ôh, hiến pháp kiaŏ tui hăng mơnuih ƀuôn sang. Hmâo čuăn ruah laih. Yua dah khua tơbiă ƀuôn sang, ƀu djơ̆ khua tơbiă mơ̆ng hiến pháp ôh. Anŭn tơlơi anai ñu lĕ arăng ka ƀu thâo hluh tơlơi phiăn hiến pháp kơ Việt Nam. Yua anŭn arăng chỉ trích mơ̆ng Việt Nam ka ƀu tơlơi gêh găl tơlơi phiăn. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơi brơi ih sem hmư̆ kơ tơlơi ră ruai dơ̆ng. Dẫn đầu bởi Thứ trưởng Bộ Tư pháp Nguyễn Khánh Ngọc đã Nguyễn Khánh Ngọc anai sơkơi anai. Đến trình bày tại phiên họp xem xét báo cáo quốc gia lần thứ ba của Việt Nam về thực thi Công ước Quốc tế về các quyền dân sự và chính trị. Phiên đối thoại hôm 13 tháng 3 được Hôm đối thoại anŭn hôm 13 tháng 3 hlâo dih. Laih dơ̆ng truh ră anai, ñu ka hmâo kết quả lĕ kơ arăng ôh kơ tơlơi phiăn anai met wa. Đọc từ các văn bản được chuẩn bị sẵn và không đi vào chi tiết hay trả lời câu hỏi của các chuyên gia Liên Hiệp Quốc, tập trung vào những vấn đề cụ thể từ tù nhân lương tâm cho tới sự phân biệt đối xử người theo thiểu số đạo Tin Lành và luật an ninh mạng. Yua anŭn yơh, tŭm kơ arăng tơña chuyên gia Liên Hợp Quốc. Tơña kơ ñu, laih ñu pơhiăp, ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn arăng tơña ôh, ñu pơhiăp kiaŏ tơjơi suan laih mơ̆ng ƀuôn kơ ñu dih. Ih ƀuh yơh. Ñu găl mơ̆ kơ tơlơi anŭn. Mơ̆ng anŭn lĕ arăng chỉ trích tơ ñu. Mrô sa, ƀing mơnuih, ană ƀuôn sang Đêga ta. Kơ tơlơi ñu dŏ kơpĭ pet, laih dơ̆ng mă lŏn ala lŏm ta kơ ñu ngă. Mrô dua, kơ ñu dŏ kah hĭ, kah phung djuai ania, ană ƀuôn sang Đêga ta mơ̆, kơ ƀu hmâo tơlơi phiăn hơdip. Laih dơ̆ng, kơ mơnuih mă sĭ, ană ƀuôn sang Đêga ta čar tih čar anai. Anŭn mơi brơi ih sem hmư̆ kơ tơlơi yit lĕ biă anai dơ̆ng. Sẽ là rất là thất vọng nếu như là các thành viên ủy ban không hiểu. Ih ƀuh yơh. Anŭn anăn sơkơi anai lĕ ñu yap Nguyễn Khánh Ngọc. Ủy ban không hiểu ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Ñu yam khẳng định lĕ arăng ƀu hluh tơ ñu, ih ƀuh yơh. Anŭn brơi hmư̆ dơ̆ng tơlơi yit lĕ anai. Hết được pháp luật của Việt Nam và những sự tiến bộ của pháp luật Việt Nam. Ƀơi yơh. Và vẫn dựa vào rất nhiều Anai ñu pháp luật Việt Nam anai tui ta ƀuh mĕt wa, ƀu djơ̆ pháp luật và hiến pháp của người dân ôh, pháp luật Việt Nam či kơ đảng, kơ ñu lĕ trâu bò. Anŭn anai ñu khẳng định lĕ ñu pơhiăp kơ arăng ka hluh ôh luật Việt Nam, ñu lĕ, ƀu. Pơ arăng mơnuih ñu, mơnuih ñu, ñu luật kơ̆t ñu yua, đối xử người dân. Pơ ñu lĕ hiăp hiư̆m pă, dân giàu nước mạnh, anai yơh. Xã hội văn minh công bằng ñu yơh, anai yơh. Samơ̆ hiư̆m pă mơ̆ng pă, yua kơ̆t ñu lĕ dân giàu nước mạnh anŭn. Ƀu hmâo ană ƀôn sang, hiư̆m pă ană ƀôn sang anŭn, kơnuk kơna thâo đĭ biă lĕ. Mơsĕ anŭn mơ̆, kơ tơlơi mơi ruă ruih mĕt wa. Sơi Nguyễn Khánh Ngọc anŭn lĕ, tơlơi ñu luật, ñu lĕ luật ƀing phái đoàn ñu anŭn, 20 čô anŭn lĕ luật tơ ñu lĕ luật trâu bò kơ luật rừng kơ. Thậm chí luật rừng kơ hmâo mơ̆. Tơlơi phiăn kơ. Ƀu djơ̆ luật rừng kơ tui hloi kơ ñu ngă ôh. Samơ̆ ñu djơ̆ mơ̆ng luật ñu lĕ yua tah čar arăng lĕ ƀing ủy ban nhân quyền lĕ ƀu thâo hluh ôh kơ bruă lĕ ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi phiăn. Hơnai lĕ Việt Nam đĭ biă rơmai yơh kơ tơlơi pih ƀơ̆ng ñu lĕ. Tơlơi mơdĭt mơda ñu anŭn. Yua tah lu arăng chỉ trích ñu, arăng tơña tơ ñu anŭn. Nói một đằng, ñu trả lời một nẻo, tăm yơh kơ tơlơi anŭn ƀu găl tơlơi hmư̆, yua anŭn arăng chỉ trích, arăng tưm ñu danh sách đen. Tŏ mơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp, ta ƀuh arăng pơčah kơ ñu tơ thŭn 2024 anai. Ƀu tơdah thŭn 2024 hiư̆m pă, ră anai ih ƀuh laih, tơlơi arăng nao rŭng, lĕ arăng kơñăm kơsung ngă kơ ñu yơh. Yua kơ lĕ, tui hàng hóa dram gơnam kơ ñu anai lĕ, arăng ƀu kiăng tŭ jum ôh. Tŏ mơ̆ng anŭn truh pơ anai, yua dah ñu ƀu tơpă hăng tơpul ƀôn gum. Ră anai arăng chỉ trích tơ ñu lĕ arăng pơčeh kiăng ƀu tŭ jum mơnơ̆ng mơnuă Việt Nam hmâo 130 čar. Yua pă, yua tơbiă mơ̆ng kơ bruă kơ ñu ngă. Anŭn ră anai ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆ng anai pơ anăp, brơi ƀuh klă thâo pơñen, ƀôdah kơtor, ƀôdah kơphê, ƀôdah tiu, ƀôdah lu dram gơnam. Ƀu hmâo đĭ biă arăng tah, yua hơget, yua dah lĕ ñu ƀu thâo xuất khẩu čar arăng ôh. Mơ̆ng anŭn yơh ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆ng kơnăp. Tơdah ta hơdip mơ̆ng tơlơi dram gơnam. Lĕ ƀu hơdip ôh mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀing ih či djai yơh. Tơdah ih anăm lăng ôh kơ tơlơi dêh dâo, anăm lăng ôh tơlơi sang dŏ, brơi ih hơdip djŏp kuah tlam mông. Ih pla ƀĭ blang ih, ƀơ̆ng ƀĭ blang, pla kơtor, ƀơ̆ng kơtor. Ih ƀu hmâo sĭ mơnia, tơlơi anŭn ih hmâo tơlơi hơdip. Tơdah ih ƀu kơtưn, ñu pla mơnơ̆ng mơnuă kiăng sĭ đĭ biă, tơlơi anŭn ƀu hmâo đĭ biă ôh mĕt wa. Anŭn ih ƀuh laih kơ mơi nói có sách mách có chứng hmâo video arăng chỉ trích tơ ñu ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Laih dơ̆ng tơpul mă bruă tah kơ ñu, lĕ lĕ tơ ñu, arăng iâu tơ ñu 20 čô anŭn lĕ nao pă Thụy Sĩ ñu wơ̆t dih. Chỉ trích tơ ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Anai sem hmư̆ kơ tơlơi yit lĕ anai. Thông tin mà nó không chính thống. Ông Ngọc sau đó nói với Thông tấn xã Việt Nam rằng kể từ báo cáo lần trước năm 2002 đến nay, Việt Nam đã đạt được những bước tiến mới và thành tựu đáng khích lệ trong việc bảo vệ và phát huy quyền con người, quyền công. Ƀơi yơh. Anŭn yơh ñu lĕ mă mơ̆ng thŭn 2022 truh ră anai, đĭ biă rơmai yơh quyền con người ñu lĕ. Kơ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Hiư̆m pă lĕ tơlơi đĭ biă. Ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆. Jrai jai, luč jai, rŭng jai. Anai yơh. Anŭn mơ̆ ƀai sem hmư̆ biă kơ tơlơi yit lĕ anai. Dân, trong đó có các quyền dân sự và chính trị. Ông nói thêm Việt Nam sẽ tiếp tục cải cách pháp luật và tư pháp để cố gắng đạt nhiều thành tựu tốt hơn trong thúc đẩy và bảo vệ quyền con người trong thời gian tới. Anŭn ih hmư̆ laih kơ tơlơi ñu ƀuăn grŏng anai. Ñu lăng arăng laih hmâo thời gian mơai tam yơh. Hmâo mông mơai dŏ tơgơ̆n tơ ñu ñu mĭn. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh, hrơi blan mông ñu pih laih. Anŭn tŏ mơ̆ng anai pơ anăp ñu či rai luč đŭt kơnung djuai ƀôn sang tơ ñu pô. Laih dơ̆ng kơnuk kơna Hà Nội anai lĕ ƀu hmâo lŏn čưh ôh. Anŭn hơnai lĕ ñu kiăng tŭ jum Mi, lĕ Mi ƀu kiăng tơ ñu ôh. Hrơi tơm brơi blan tơm dih arăng brơi nư Nguyễn Phú Trọng tŭ hơdip, arăng brơi ñu chọn hai con đường. Một, theo Mỹ, hai, theo Trung Quốc. Anŭn tơdah phân tích của một ñu theo Mỹ, hai ñu theo Trung Quốc. Tơdah ñu theo Trung Quốc, kơt lợi kơ ñu. Tơdah ñu theo Mỹ, kơt lợi kơ ñu. Tơdah ñu kiăng kơt lợi Trung Quốc lĕ, mất đảng, còn nước. Anŭn yơh. Pơ tơdah ñu theo Mỹ, theo Mỹ ta ƀuh laih. Mất đảng, còn nước. Yua kơ ñu theo Mỹ mất đảng còn nước lĕ. Yua dah mất đảng còn nước lĕ jing lŏn ala Việt Nam hmâo arăng djru lĕ rơluč đảng cộng sản. Ƀu hmâo dah. Nao đa đảng, đa nguyên. Anŭn tơlơi tŭm klum mơnuih ƀôn sang hơnai lĕ arăng rŭng mai anŭn tŭm trong nội bộ kơ đảng cộng sản hơnai lĕ lu mưu kế kế hoạch ñu căm thù dăng tơ ñu, laih dơ̆ng kiăng sun ngăn tơbiă đuaĭ hĭ mơ̆ng čar, ñu lŏn Việt Nam kiăng nao mă bruă čar mơkŏn. Laih dơ̆ng ană čô ñu biă mă ƀơ̆ng prăk ană ƀôn sang sĭ lŏn anai sĭ lŏn adih, ană lŏn čar tơpơngư ta, ñu biă ană čô ñu nao hrăm čar arăng đa Hàn Quốc anai, đa Nhật Bản anai, đa Mỹ anai, đa Prăng anai, ih ƀuh yơh. Ñu chuyên gia tơ ñu biă abih bang ană biă kơ ñu, ñu đôč tơ. Ñu thâo hlâo tơ kơ ñu djai laih brơi tương lai kơ ană biă ñu ñu ngă, ih ƀuh yơh. Yua ñu thâo tui trong nội bộ đảng ñu ƀu thâo ôh, ñu giữ đảng anŭn lĕ ñu kơt, ñu thâo ñu ƀu hmâo lŏn ôh. Mĕt wa. Ñu abih thời cơ ñu laih. Anŭn tơlơi rŭng Việt Nam ƀu thâo, không thâo mơguah ƀu thâo tlam ôh. Yua kơ lĕ tơlơi pơtuh ñu lĕ ka ƀu thâo mơsĕ yua bom hên jơ. Yua anŭn mĕt wa ƀôn sang. Anŭn tơlơi tŭm klum ih hmư̆ kơ tơlơi yơh tơlơi anai hlâo mơ̆n jưh, ră ruai tơlơi ih sem hmư̆ biă kơ tơlơi ñu pơhiăp anai. Nhưng những người quan sát nói Việt Nam cố tình né tránh đề cập hoặc giảm nhẹ những vụ việc bị cho là vi phạm nhân quyền. Họ còn sử dụng tới những cái lý luận hoặc nói chính xác hơn là những cái xảo ngôn để mà né tránh vấn đề. Chẳng hạn như bên phía Ủy ban Nhân quyền hỏi về cái vấn đề mà biệt giam tại Việt Nam có hay không, phái đoàn Việt Nam mới trả lời rằng là ở Việt Nam là không có biệt giam. Cái biệt giam này nó không tồn tại trong cái khái niệm của cái hệ thống pháp luật Việt Nam. Thì ở Việt Nam chỉ có cái hình thức giam riêng. Ih ƀuh yơh. Anŭn arăng tơña ñu, hội đồng tơña ñu, ƀơi anih lŏn čar hmâo mơ̆ krư̆ mơnuih. Hiư̆m ñu lĕ kơ lĕ arăng, Việt Nam ƀu hmâo krư̆ ôh. Ƀu hmâo krư̆ mơnuih ôh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng, ñu lĕ Việt Nam hmâo giam riêng đôč, ih ƀuh, ñu pơhiăp. Pơ giam riêng, giam krư̆ hiư̆m pă lĕ yap. Ñu lăng arăng mlŭk pơtui mơsĕ kŏ tlô tơ ñu mơ̆ ñu mĭn. Samơ̆ mông anai mơi bơni abih bang ih sem lăng tơlơi video mơi mơdah ră ruai Jrai New Free. Mơthưr brơi ih ƀuh klă, kơnuk kơna Yuan, kơ tơ ñu ƀu thâo mơtĕč mơtar ôh. Mơ̆ng anai pơ anăp, laih dơ̆ng ñu abih cơ hội nao tranh luận. Laih dơ̆ng định kỳ ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc mĕt wa. Anŭn ta kơsem lăng tơlơi rŭng tlưh lŏn ala kơ ñu pô. Mông anai bơni abih bang ƀôn sang khăp ing, tơdah ƀing ih hmư̆ mơi ră ruai ka pơtŭm nŭm, laih dơ̆ng ka ƀu djăp ôh, rơkâo ih bình luận pơgŭ. Laih dơ̆ng ih kah pha brơi lu mơnuih thâo tơlơi pơhing anai krăp hrơi mông. Bơni ƀôn sang khăp ing.